Ok, rifacciamolo ancora una volta Ma questa volta non voglio errori Un, due, tre, quattro Buongiorno, buongiorno Oltrire bello sì Buongiorno, buongiorno a te Le stelle in luci cavano su e la musica iniziò Ma è l'attaglio che sta per arrivare Un nuovo giorno porterà E gli diremo Buongiorno, i raggi del sole si sorrideranno Buongiorno, buongiorno a te E' più bello dello stare in Luciana, buongiorno Buongiorno, scusate, pensavo continuasse